Díomh, conas atá sibh, is mis Kathleen agus fáiltearómh chuig Sathrainn sásta. Inniu, tám chuna haispantíomh conas measc álinn cosú leis an gceann seo i dhéanamh. Tá an próséis ansimplí ar fád, níl sé deacair ar curbe, agus mar sin léime mid isteach. Dús spóire an faris a bhés ag tastáil weis ná fabric, ceann luí agus sisóir, snáthid agus snáithín, eláisteach, pláta le leid timpeall 10 urlach, lábhain sin mar comprádaíomh, iarrainn, measam bhfuil an ceann seo níos sin an áméise, agus nuair atá gapard bailthe agat, is féidir le tosú! Dús, fáin tú píos of fabrica agus cuireann tú do phláta air, ansin tarraingíonn tú curcail ag buint úsáid as an bhean luí agus do phláta, agus gearr an curcail sin amach. Bhí ceart go bhfuil curcail álinn cosú leis an gceann seo agat. Fill the curcail i le, agus fill an leis sin i le. Let a sisóir gearr trasna an lína atám ag spáin sa fí seán, agus gearann tú an seo. Agus an seo, onas go mbeidh ceithre agat. Mar sin cuireann tú gá ceathrú le chéile leis an patrún ar an taobh iste sin tábhachtach, agus fuainn tú ar an daobh comhartha den fabric. Oscail an méid a rinne tú, agus cur an dá leath le chéile mar seo patrún isteach. Fuaigh timpeall an fabric ar fad ach fág píosa timpeall urlach amháin sa chúine. Inis, cuireann tú taobh iste taobh mo é tríd an powl beag sin. Tá an píosa seo 6 deacair ach bí fáinach tógad am agus baid tú go brá ar roí leat. Agus tada! Inis ní gádait an píosa seo a dhéanamh ach dúigh mé timpeall na himla ar fad mar seo. Tógann tú an taobh clé agus fillann tú faoi go é, agus buineann tú úsáid as an iarn mar seo. Ansin fuainn tú ar an lína seo, agus déanann tú an rud céine ar an daobh eile, agus ba powl beag bídeach a gcuid an seo chun an eláisteach a chur isteach. Ceann glíonn tú an eláisteach sa bhealach ortha seo, agus déanann tú an rud céine ar an daobh eile. Cur an snáim taobhiste onas nach maith tú in ann é a eáil, agus tá tú críochna! Seo é an tura do chuid oibre. Is féidir leat an measc seo a cabh isteach sa bhaisí níocán agus é úsáid arís is arís. Má déanann sibh mhór meascanna féin, déan cínta é roinnt ar the scéal agus muidna clib. Súlagum gur bhain sibh taitna bhas an taca seo agus slán libh!